Annual Conference. O conference ni achukphang borom gwnang Somir Debbarma, tei tinini pandani inaugurator wngwi manjakha chini respected MDC borom gwnang Uma Shankar Debbarma, dais o achukjak TSF ni President borom gwnang Biswa Kumar, tei General Secretary borom gwnang John, tei hambai ma rwo chini kwcham President Yakaba NESU ni Vice Chairman, TSF Advisor Board ni Chairman borom gwnang Upendra Debbarma, tei chini kwnwi President achukjak, kwcham President achukjak borom gwnang Manob tei Biswajit Koloi, tei joto dais o achukjak dignitaries jotono hambai, tei bwskango chini students future norokno bo paiphlaiya hambai. Chini panda kisa late wngwi no chwng chengkha, aboni bagwi chini thani kok sanani jora aswk kwrwi. O jora komni bak bisingo no kok sadi hinwi rijak kha bo kisa sao no. Chwng jotono sio TSF tini je division conference mani oro chini kwtal committee se chongjaknai, kwtal leadership phainai, kwcham yakarnai, abo hai khe chwng mix up khaiwi chwng bwskango aboknai. Chwng committee TSF no rak rwnani karon chini future belai khe kirima sisa, chini bwskango chwng kwbangma problem tei chwng face khaima tongo tei khaima thangnai. Aboni bagwi amhai problem no face no chwng tackle rwna bagwi, handle khaina bagwi chini TSF kwrak wngnani belai khe nangwi tongo. Tamoni hwnkhe chwng nugo, omo hai 50 years above kwcham student organization, puilani simi tabuk jora dophani bagwi, hani bagwi je samung khai phaimani, omo belai kheno oino organization bai compare khaijakhai belai khe TSF ni samung kotor kuchuk saka chwng nukjago. Aboni bagwi TSF joto norok wngsa, weak wngsa, chini dopha oroi poroi wngnai. TSF strong thangkhai chini dopha chapjaknai, chwng thansa wngnai. Chwng saimano TSF ni motto, "United we stand, divided we fall." Chwng oro tini chwng chini bwskango chwng je kisa misa chwng thansa ni je word phaimani, amo bui kwtal borok rok saimaya na, kwtal o field o phainai rok saimaya na. Jotoni bukumo thansa, o thansa, bukumo thansa, o thansa je word, amo chengjakma TSF ni bisingni tei o kok phaio. Chwng kwbangma borok rok phai siri phaio. History tamo siya, mungsa samung khaijakya, swkang swkang wngwi no ban kundri phaima kahai kwmai thango chwng nugo. Phiyaba TSF omo haino ekta organization, bo aswk buisi bwskang bwskang bo wngya, phiyaba ukolok bo aswk kwrwngya. TSF ni je speed amo hai kheno chwng dophani samungno chwng agoi tongo. Chwng nugo kwbangma chwng jorao chwng sajago. Swkang swkang, tabuk to Facebook jug, YouTube ni jug, je media, bwskango kwbangma media tongo, thangwi thangwi, jaga jaga thangwi, nukjagwi, chuba laibo, samung khailaibo, phiyaba ek dui mas wngkhe chwng amo hai borok rokno chwng kwmai thango nugo. Organization no bo chwng kwmai thango rok nugo. Chwng omo hai organization no compare khaijago, je organization ek dui bosor puila phuru ekdom sar rijak hai khe tonwi phaio, abo hai organization bai chwng compare khaijago, TSF saka kaisa hinwi. Phiyaba ek dui bosor wngkhe abo hai organization no chwng kwmai thango nugo. Aboni bagwi chwng TSF phainai rok belai khe chini responsibility kwbangma. Chwng oro tabuk 11, 12 college o pori tongwi tongma bwskango. Chwng saimano TSF ni responsibility bai kwbangma organization ni responsibility belai khe pherlaio. Chwng wngwi mano TSF yakarkha khe kwbangma borok politics o join khaio, business khaio, job khaio. Phiyaba TSF o tongsa chwng kaisa one point demand bai chwng tongmaya. Chwng kwbangma sana nugo kaham kaham kotor kotor. Phiyaba tabuk sakha chwng maya kho. Maya ni bisingo phano chini bwskango bo kwbangma Chikon chikon problem tongo. Kwbangma issue tongo. Je issue no chwng solution khaina nango, je issue no chwng tackle rwna nango, abono chwng awareness ni bisingtwi chwng borokni bisingo dopha hamjakmani chwng phunukna nango, a samung khainai TSA. Ang se swkang sai thangkha, chini senior most, chini sikla tei sikli rok belai chwng samung khaina addicted. One point chwng drugs nugo, tei kaisa point khe chini specially bwrwi rok chwng kwnwi kubuni dophani borok rok kaijakmani. Tabuk khe competition kahai choli tongo. Chwng tabuk openly